Mi a nota cu MEP a menciona tambe e hecho cu e unico inversion cu nan ta kere cu ta cuantioso, di nan opinion, tabata ta pa energia berde, energia alternativa, e windpark na Vader Piet, cu AVP tur su esfuerso cu a haci entre 2009 pa 2017 no tabata surpasa e inversion cu e gabinete Nelo Oduber a haci e tempo ey. Esaki ta un ponencia corecto? No, e ta asina cu mi ta corda entre 2005 pa 2009, mi mes tabata den oposicion, ta masha hopi discusion nos tabata tin cu gabinete Nelo Oduber, 4 segun. Cu mi ta corda, señor Nelo Oduber mes a chercha den un conferencia di energia cu molinanan di biento ta haci hopi boroto, hende no por durmi anochi, no ta interesa den esey. Danki Dios cu WEB si tabata tin oido pa esaki. Y WEB a sigui e direccion cu nos a mustra cu nos ta bay den dje. Y a tuma decision pa inverti den esaki. Y ironia di bida ta cu bo ta mira cu nos mes den gobierno tabata esun cu mester a inaugura e planta aki cu tabata esun cu tabata pusha pa esaki. Despues di esey, nos a haci un escala di proyectonan. Riba energia di solar, e parke di mas grandi cu tin na Lago Heights, na Cerro Colorado, den Caribe, den full region. E parke mas grandi mes cu nos tin na aeropuerto tambe, pero hopi proyectonan, hopi scol na manera Abraham de Veer, Filomena College, Kudawecha, tur scol na e solar panels na YMCA, tur nan. Bo ta mira e direccion cu nos a duna den esaki, comunidad a cuminsa inverti den esaki, comercio a cuminsa inverti den esaki, e explicacion cu nos tabata duna na scol nan con ta cambia di mentalidad bay den direccion aki cu ta necesario mundialmente, y hunto cu mucha di scol nos a pasa, nos tabata tin programa "Hunto Nos Ta Spaar" pa bay na cas nan splica, duna explicacion den esaki. En fin, hopi trabou na WEB mes a cambia e mentalidad completo, tabata tin proyectonan manera flying wheel cu tabata tin bateria nan specialisa, en fin, direccion cu nos mester bay. Nos a wordo reconoci como Aruba mundialmente, na America sigur, na Europa tambe, mundialmente. Lastimamente, mi tin cu bisa cu tabata partido MEP mes a protesta grandemente contra e proyecto na Noord. Urirama, por cierto, esaki lo tabata tin un impacto sumamente grandi. Nos tin cifranan y nos lo demostra esaki na pueblo tambe. E cantidad di placa, no solamente cu Aruba lo por spaar, pero cantidad di placa cu cada consumidor di Aruba por spaar durante e ultimo, ban bisa, 10 aña, si e proyecto aki lo sigui. E un lastima cu pa razon politico a bay contra esaki. Bo por mira cu Corte di Apelacion mes a duna, a tuma un veredicto aki, a duna e hindervergunning pa e desaroyo na Urirama por tuma lugar, pero en fin, ora gabinete Evelyn Wever-Croes a sinta, uno y dos, a boicotea tur proyectonan aki, a para tur proyectonan cu WEB tabata ehecuta, Elmar tabata ehecuta, y awor cu achteraf nan ta bisa si, pero nada no a wordo inverti. Nan a para tur cos, y awor cu bo ta scucha nan ta bisa, no, si nan ta den gobierno, nan si ta bay ehecuta proyectonan asina aki, pero pa 7 aña largo, ni un panel solar extra nan a pone. Dus mi ta kere partido MEP mester un sigur awor cu cuminsa keda keto riba e topico aki. Paso un cos nan a demostra cu nan tabata completamente contra proyectonan di energia alternativo y nan a sabota. Laga mi pone asina aki. Tur proyectonan cu tabata in the making pa hiba Aruba na un sostenibilidad mas halto. Imagina bo cu Corsou tabata wak Aruba como un ehempel na momento cu nos tabata cu tur proyectonan aki bezig, cu na 2020 nos por yega na 100%, awe Aruba ta na no mas cu 4%, 5%, y awor cu caba Corsou ta na 68% di penetracion di energia alternativa. Anto, pa colmo, ehecuta door di Rubiano ingenieronan. Cuminsa bay for di e pais aki, paso nan no kier traha pa e gobernacion di MEP mas. Na Corsou, ta nan ta ehecutando e proyectonan aki. 68% di penetracion caba. Y Aruba, awe, lo por tabata mucho mas cu esey, si no, no ta na 100%. E partido MEP mester keda keto keto riba e topico aki.